Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Тайӧ уджтасыс таво вылӧ миян бӧръя. Талун миян дорӧ локтіс зэв аслыспӧлӧс гӧсть. Но и ми талун нуӧдам тайӧ передачасӧ кыкӧн, менам уджъёрт Алёна Терентьевакӧд. Медым ми удитім став чолӧмалӧмсӧ лыддьыны эфирын. Да. Чайта да, унаӧн кутанныд гижны чолӧмалӧмъяс, кутшӧмкӧ ассьыныд мӧвпъяс, выльвося историяяс. Талун миян зэв аслыспӧлӧс гӧсть. Тайӧ, дерт жӧ, Кӧдзыд Пӧль. Чолӧм, чолӧм, донаясӧй. Чолӧм, да, чолӧм, Кӧдзыд Пӧль. Дыр-ӧ тэ локтін миян дорӧ? Туйыд кузь вӧлі? О, да эз вӧв зэв кузь. Но вот, кутшӧм современнӧй мирыс, гӧгӧр жӧ машинаяс, а ме кӧръяс вылын, доддьӧн. Важӧнсӧ кыдзи вӧлі? Ветлісны вӧлӧн, и местаыс унджык вӧліс. А меным вот тіян дорӧ вои, и кӧръясӧс некытчӧ вӧлі сувтӧднысӧ. Коліс тіян дорсянь кык керка сайӧ найӧс сувтӧдны, мед сэн вӧлісны. Бура доми, но менам кӧчильӧй сэтӧн кольччис да, сы на бӧрсянь видзӧдӧ. Оз пышйыны? Оз, менам кӧръясыс вывті юраӧсь. Ага. Тайӧ жӧ выль идея, да? Колӧ вӧчны парковкаяс Кӧдзыд Пӧльлӧн кӧръяслы. А, збыльысь, да. Збыль, вот, выль во водзвылын татшӧм парковкаяс колӧ восьтыны. Аттьӧ, аттьӧ, донаяс, аттьӧ, ох. Мед вӧчасны, ох, сэтшӧм кокньыджык лоас. Ага, а кӧръяснас локтін да, пробкаясӧ эн веськав? Эг, на, менам ведь кӧръясыс. Кыдзи? Лэбыштӧны. Неуна лэбышта, ме жӧ неуна вылынджык лэбышта, и бара машинаясыс, а менам оз аддзыны. Менам сэтшӧм на выйым волшебство. Мый мукӧд дырйи, кор ми зэв ӧдйӧ кутам мунны, ми ог тыдалӧ мортыслы. Скоростьыс кыпӧдчӧ, и йӧзыс миянӧс оз аддзыны. Вот. И збыльысь висьталӧны, кӧні Дед Мороз, Кӧдзыд Пӧль. А вот сідзи ми мунам зэв ӧдйӧ вывтіыс, и даже йӧз син некор оз аддзывны миянӧс. Сійӧ ведь та могысь, медым, наверно, ӧти карысь мӧд карӧ ӧдйӧ веськавны, да, збыльысь, ну, конечно, волшебство. Кымын челядь колӧ поздравитны, а ме ӧтнам. Снегурочка, конечно, меным отсалӧ, и кӧчильясӧ, и ошъясӧ отсалӧны дзоляясыс. Но йӧзыс ведь, челядьыс уна миян Коми Республикаас. Вот, и ветлан сідз, через только волшебство. Менам мойдвывса беддьӧй тані. Сылӧн, вот, этадз мыйкӧ кара, мыйкӧ керта. И ставыс лоас вывті, кыдзи ті висьталанныд, вывті ӧдйӧджык. Да, и менам мойдвывса беддьӧй ёна меным отсалӧ. Но, Кӧдзыд Пӧль, миян эм неыджыд видеоролик, и видзӧдысьясӧс чолӧмалӧны миян уджъёртъяс, вӧлӧмкӧ, миян «Юрган» канал вылын пӧшти ставыс кужӧны сёрнитны комиӧн. Тайӧ збыль, кыдзи шуис миян Кӧдзыд Пӧльыс, выль во тайӧ волшебство, да, волшебнӧй кад. И тайӧ волшебствоыс миян каналын тшӧтш лои. Да. Да. Ставӧн кутісны сёрнитны комиӧн. Вай видзӧдам видеоролик неыджыд. Лоӧй шудаӧсь, ньӧмъялӧй быд лун. Кокнялӧдзӧй став бурсӧ асланыд олӧмӧ. Мед выль воӧ сьӧлӧмъясад лоӧ шоныд. Эн ылӧдчӧй и дасьтӧй сӧмын збыль юӧръяс. Выль воӧн. Командир! Давай, раз, два, три. Выль воӧн! Кутӧй асьнытӧ формаӧн. Пыр велӧдчӧй! Сійӧ крепыд дзоньвидзалун и выль воӧн. Радейтчӧм лоас тіян олӧмӧн. Поздравляю с Новым годом! Желаю счастья и всего самого наилучшего. Выль воӧн. Мед керкаад лоас бур поводдя. Тіян олӧмын сӧмын тіян. Ті кӧ лоанныд шудаӧсь, значит, ставныс лоасны шудаӧсь. Лоӧй шудаӧсь, донаяс. Выль воӧн, дона ёртъяс. Унджык сьылӧй. Пыр лой мича из. Унджык шонді. Кыдзи кӧсъян, сідз и вӧч. Гажӧдчӧй, кыдз челядь! Сиа тіянлы ставныдлы аддзыны сійӧс, мый тіянлы сетӧ вын да эбӧс. И дерт жӧ, вӧчӧй сідзи, кыдзи ті кӧсъянныд. Со кутшӧм миян. Ыджыд молодечьяс, да. Коми Республикаын колӧ коми кывсӧ тӧдны. Молодечьяс. Ме вывті ме рад, мый найӧ сёрнитӧны комиӧн. Да, и тані уджъёртъяс миян, кодъяс кольӧны кадр сайын, кыдз шуасны, да? Операторъяс. Водительяс. Да, ставныс, визажист. Да, да, ставныс, кодъяс уджалӧны миян каналын, и тшӧтш микӧдным вӧчӧны эфир. Эфир, да. Найӧ ставныс сёрнитӧны комиӧн, кыдзи ме гӧгӧрвои, да? Артмӧ, да? Да. Выль во водзвылын ставыс заводитісны сёрнитны комиӧн. Ну, а миян телевизор видзӧдысьяс казялӧмаӧсь, мый миян гӧсьтыс сёрнитӧ коминас. Изьва ногӧн? Да. О, ну, конечно. Ме жӧ и тундраысь ачым вои, да и тундраас ола, коми кӧдзыд пӧльыс ӧд тундраын олӧ. Ижемскӧй районыс сэн Нябуньӧ-ылын, збыльысь. И ме сэтчӧ унаысь вола, мед и подарокъяссӧ сэні видзлыны, кутшӧм колӧ босьтны. И сэні ставсӧ чолӧмала, челядьяссӧ и ыджыдъяссӧ. И вот, накӧд и велалі сёрнитны коми-ижемскӧй вылын. Да, тайӧ Наталья Шахова миян гижис, кодкӧ изьваса сёрнитан ногыс сэтшӧм. А, ну. И миян со парикмахер Оля Заколкина гижӧ: «С Новым годом! Счастья, здоровья, любви и удачи вам, дорогие!» Ох, аттьӧ, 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 дона, аттьӧ. Ой. Счастьеыс миян уна вывті колӧ ставыслы. Да. Мед ми вӧлі шаньӧсь и бурӧсь. Мед ставыс вӧліс миян олӧмас бур. Да, вот зэв интереснӧ, кыдзи коді паныдалӧ Новый год. Да, Выль во. А гижӧй, телевизор видзӧдысьяс, кыдзи коді паныдалӧ, кыдзи кутанныд паныдалны, вӧліны тіян олӧмын кутшӧмкӧ зэв интереснӧй лоӧмторъяс тайӧ Выль вося войнас. Миянлы зэв интереснӧ, и ставсӧ ми кутам лыддьыны талун. Да. Наташ, тэнад овліс кутшӧмкӧ, гашкӧ, интереснӧй история ли мый Выль воас, либӧ, гашкӧ, кыдзи тэ паныдалан? Но Выль восӧ ми обычно гортын паныдалам, дерт жӧ, семья костын. Но миян эм сэтшӧм традиция Выль во дырйиыс. Сійӧ во 10 нин, наверное, даже, может, и унджык. Ми пыр 12 час водзвылын мунам ёлка вылӧ. Площадь вылӧ. Огӧ пукалӧй гортын, огӧ пызанъяс мыйкӧ лӧсьӧдӧй да мый да, мунам гуляйтны. И сэсся сӧмын гуляйтӧм бӧрын локтам нин 11 бӧрас и пуксям пызан сайӧ. Сэсся, это, садьмам. Кынӧмлӧн гаж, праздник живота. Да, да. Заводитчӧ. А зэв интереснӧ, кыдзи Выль восӧ паныдалӧ ачыс Кӧдзыд пӧль. Кӧдзыд пӧль. Да. Но кыдзи, ме тундраас сэтчӧ муна, менам сэн керкаӧй неыджыд, кӧръясӧй менам сэнӧсь жӧ, сёйсьӧны, вот, мохсӧ сёйӧны, нитшсӧ сёйӧны. Яла, да? Яла, да. Яла, да. Вот. И ме корала ас дорам кӧчьясӧс, ошъясӧс, коді меным отсасьӧны ставныс. И кӧинъяссӧ корала, менам тоже кӧинъяс эмӧсь, на уна кӧинъяс йывсьыс этша тӧдӧны, а ме верма, кӧсъя на йылысь висьтавны. Менам кӧинъясӧй уна котралӧны, збыльысь. Налы колӧ тӧдмавны пыр, кутшӧм керка, кӧні челядь и кодлы колӧ козинсӧ вайны. Налӧн зэв ыджыд удж. Сы серти найӧ пыр косӧсь, мыйла уна котралӧны. Ме, конечно, найӧс верда жӧ, но котралӧмсьыс косьман ӧд. Вот, и ме найӧс ставнысӧ Выль во вылас, кор став козинъяссӧ ме ставыслы, челядьыслы сеті, локта, мудзӧма, мудзӧма, асьныд тӧданныд, сы мыйтӧм удж вӧліс. Вот, ставсӧ ас гӧгӧр кора, Снегурочка менам, жаль, донаӧй, лым нылӧй. Ставсӧ, сёянсӧ дасьтас, уна сёян миян, ыджыд сэтшӧм пызан. И ми ставным гӧгӧр чукӧртчам, ме юышта чай, неуна сёйышта. Вот, и сёрнитам ставным, став Выль восӧ ми гӧгӧр пуксялам и сёрнитам. И медся ыджыд насянь козиныс, кӧчильсяньыс, и ошсяньыс, и кӧинъяссяньыс, и Снегурочкасянь, сійӧ, кыдзи ме висьтала, общение, сёрнитӧм. И сёрнитам, сійӧ медся ыджыд козин Дед Морозлы, Кӧдзыд пӧльлы. Но а таво вылӧ уна челядьӧс нин чолӧмалін Кӧдзыд пӧль. Кутшӧм тэ, кутшӧм челядь дорӧ таво нин веськавлін да мый тэкӧд лоліс тайӧ паныдасьлӧмъяс вылас? Да, челядьыс вывті шаньӧсь, вывті юраӧсь челядьыс, уна мый тӧдӧны. Найӧ сэтшӧм висьталӧны историяяс, мый ме даже эг и кыл, ог и тӧд. Ме шуа, дедушка, мыйкӧ збыльысь, дедушка, тэ нин пӧрысьмин, да, олӧмсьыс кольӧмыд, да. Но современнӧй молодёжьсӧ он понимает, челядьясыс, вот. И зэй шутитӧны, даже, кудз ме вылын, мукӧддырйи дедушка висьталӧны. А тэ мый, этот, мунін, думайтін, мунан да мыйла тэ миян дорӧ мыйкӧ сёрмин. Висьталӧны, гашкӧ, тэ вольсин да сугробас усин, кудз найӧ, мыйкӧ, лымъяс усин. Лым толопияс, да. Но, жалясӧ, ну, кудз, мыйкӧ, Кӧдзыд Пӧль вермас лымйӧ усьны. Менам тай нӧ выйым мойдвывса бедь, коді менӧ топта кутӧ туй вылас, и ме усьны ог вермы. Да, и найӧ жӧ, коді шутитісны, детинкаясыс, меным козьналісны мандаринъяс. Ох, сійӧ чӧста ме найӧс, чӧсмаси, конечно. Пока мунім додьяс, мыйкӧ, кӧръяснас, ме эськӧ найӧс чӧста сёйи, и Снегурочкалы делитчи на, кыкӧн сёйим, чӧскыд мандаринъяс. Кӧсъя висьтавны аттьӧ детинкаяслы, зонъясыслы, мый меным подаритісны мандаринъяс. Вӧлісны тоже нывъяс. Вот. Найӧ меным подаритісны вӧчӧмаӧсь, кыдзи та современнӧйыс тай. 3D, висьтам да, 3D. 3D ручкаясӧн. Ручка гижӧд, да, гижӧдъяс. Ок, зэв интереснӧ, найӧ кутшӧмкӧ вӧчӧмаӧсь. Ёлка и ёлочная игрушка. И меным тоже козьналісны. О, Дедушка Мороз, Кӧдзыд Пӧль вывті вӧлі рад сэтшӧм козинъяслы. И налы зэв ыджыд аттьӧ. А пӧсь чайтӧ оз кисьтлыны, медым кыдзкӧ сывдыны тэнӧ? Оз, оз, и не мый. Вот и тоже кисьтін меным шоныд чай, абу пӧсь, а шоныд. Мед ме эг сыв, оз. Если кӧ пӧсьсӧ кисьтасны, ме ведь сыла. Но, Кӧдзыд Пӧль, да, Алёна, миян эм нӧшта ӧти видео поздравление. Тайӧ миян, кыдз бы шуны, тшӧкыда волысь гӧсьтсянь, Христина Кипрушева гижис миянлы сиӧм выль вося, миянлы и телевизор видзӧдысьяслы. Вайӧ кывзамӧй да видзӧдамӧй. Дона ёртъяс, ме тіянӧс чолӧмала Выль воӧн, коді вот-вот уже регыд нин миян дорӧ воас. И если видзӧдны тайӧ во вылас, дерт жӧ, вӧлі кӧнкӧ, может быть, сьӧкыд, вӧлі воис и кадъясыс разнӧй, но главнӧй пожеланиеыс, кутшӧм ме окота тіянлы шуны, тайӧ сійӧ, мый ме бы кӧсйи, медым быд мортлӧн тайӧ выль воас вӧлі зэв шоныд олӧм. Медым тіян пытшкӧсад вӧлі шоныд, медым тіян сьӧлӧмыд вӧлі шоныд, медым бокад вӧліны шоныд йӧз. Мыйла татшӧм кӧдзыд кадъясас, шуам сідзи, зэв ёна колӧ именно человечностьыс. Миянлы зэв ёна тайӧ оз тырмы, и ми дерт жӧ заводитны кутам век ассяньным. Огӧ кутӧй виччысьны нимӧн мукӧд йӧзсяньыс, мыйла если ми асьным заводитам лоны шоныдӧн, то и мукӧд йӧзыс миян дорӧ кутасны сідзжӧ относитчыны. Выль воӧн тіянӧс. Со. Но миян эмӧсь, да, миян эмӧсь тшӧтш чолӧмалӧмъяс, кодъяс локтісны миян планшет вылӧ. Вячеслав Попов гижӧ: «Выль воӧн, мед ставыс миян лоас сӧмын бур». Збыль. Аттьӧ. Ставыс лоас, аттьӧ, Вячеслав. Ставыс бур. Да. И эм нӧшта юалӧм. Александр Пивкин юасьӧ. Тайӧ юалӧмыс буретш Кӧдзыд Пӧль дорӧ. Да. Войпӧлькӧд паныдасьлӧма абу или ачыс сійӧ эм? Да. Тэ Войпӧль или Кӧдзыд Пӧль? Вот сійӧ уна сы йылысь позьӧ сёрнитны. Кыдзи мортыс эскӧ, сідзи и лоӧ. Войпӧль, Кӧдзыд Пӧль, Дедушка Мороз. Гашкӧ, и паныдасьлі, гашкӧ, и ме сійӧ. Вот та йылысь ме нин ог висьтав. Ага. А мед тайӧ коляс секрет. Миян зэв мудер. Да, мудер Кӧдзыд Пӧль. А збыль вылас, вот окота телевизор видзӧдысьяслысь юавны. Вермас оз лоны миян коми традицияын асланым Кӧдзыд Пӧль. Да, Дед Мороз асланым, кыдз сійӧс шуны, Войпӧль, Войпель, Кӧдзыд Пӧль. Кыдзи сійӧс шунысӧ? А вот, ті кӧсъян юасьны зрительясыслы? Да, да, мед телезрительяс гижасны миянлы, ми ставсӧ лыддям. Да, эмӧсь на миян тані. Да, Александр Семяшкин гижӧ. Здравствуйте, рочӧн. Здравствуйте, как вы хотите провести Новый год? Огромный привет всем из деревни Вертеп. Всех с наступающим Новым годом. Вертепас вӧлін жӧ? Вертепас вӧлі, унаысь вӧлі. Во, ведь тӧда сэн. Мунан, на сэн туйыс тадз мунӧ. Дальше Галпи, наверно, шусьӧ налӧн деревняыс. И вот тадз кыпӧдчӧ Вертепӧ туйыс. Вӧлі, вӧлі, сэн тоже челядьыслы козинъяс да мый козьналі, вӧлі. Но ме чайта, Кӧдзыд Пӧль вӧлі быдлаын. Коми Республикалӧн быд пельӧсын. Быдлаын, ме ачым коми Войпӧль. О, Кӧдзыд Пӧль. А, Войпӧль. Да, неуна, неуна, ме кӧ висьталі не то, ладно. А юалӧм, как вы хотите провести Новый год? Тайӧ, наверное, тіянлы тэнсьыд юалӧм нин, Кӧдзыд Пӧль, а миянлысь. Вот, Алёна, кыдзи тэ Выль восӧ кутан паныдавны таво? Выль восӧ ме паныдавны кута гортын. Да, 12 часыс, ну, семья пытшкын, да. Шуӧны тай, Выль воыс тайӧ семейный праздник. И колӧ семьякӧд ӧттшӧтш, шуам, Кӧдзыд Пӧльлӧн семьяыс тайӧ звер-пӧтка тундраын сэні, да, лымныв. Ӧттшӧтш, да, лымныв, быдӧнлӧн аслас. Да. Тем более таво год кроликлӧн во, и сійӧ кроликыс пӧ, так как гортса пемӧс, радейтӧ, мед вӧліны ставыс гортсаяс. Ага. Оз стороне йӧзсӧ бокӧвӧйсӧ пӧ оз кол корны, Выль во пантам, да. Та йылысь ми сёрнитам водзӧ, ӧні миян неыджыд реклама лоӧ, шойччыштам, а телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, кольччӧй миянкӧд, некытчӧ эн мунӧ. Водзӧ нуӧдам уджтас, и телевизор видзӧдысьяслы ми кӧсъям висьтавны, мый талун ми кутам козьнавны со тайӧ толстовкасӧ. Ми тайӧс арсяньыс, кыдз бы, разыгрывайтім, да? Да, кутам козьнавны сійӧ мортыслы, коді медся тшӧкыда гижис миян передача вылӧ, медся уна юалӧм юаліс, и передача помын ми тӧдмалам, коді тайӧ мортыс. А ми водзӧ нуӧдам сёрни Кӧдзыд Пӧлькӧд. Ага. Ага. Мунны кӧсйин али мый? Ме висьтала ачым. Ме кӧ мойдвывса бедьӧс. Ме мукӧддырйи, ті, главнӧй, меным висьталӧй, кор ме татысь тіян дорысь мунны нин кута, мед ме босьті мыйкӧ. Бедьсӧ. Да, бедьӧс. А то мыйла ме вывті унасьӧс коллі нин. Да. И челядьыслы коля, челядьыс ме петкӧдӧны меным. Ме ша висьталі кӧчлы. Ме ша маячок сэтчӧ вӧч, сійӧ менам электроник. Бура кужӧ ставсӧ вӧчны. Механик, да, кудзи менам мыйкӧ лымнылӧ висьталӧ, сійӧ механик. Вот. И ме ша маячок сэтчӧ вӧч, ну, кыдз крякалка. Квек-квек. Кӧдзыд Пӧль, Дедушка Мороз тӧдіс, кысь кӧн сійӧ куйлӧ, и мед босьтіс. Вот. Некор эз вунӧд, да? Да. Александр Чувьюров со юасьӧ миянлысь. Мыйла Вой Пӧльлӧн резиденцияыс Великӧй Устюгын, а абу миян этнопаркын? Кыдзи чайтан, Кӧдзыд Пӧль? Мыйла Устюгын резиденцияыс? Или этнопаркын позьӧ жӧ восьтыны сэтшӧм резиденция? Ну, сійӧ жӧ рочлӧн, Дедушка Морозлӧн. Ага. А ме коді? Ме Кӧдзыд Пӧль. Да. Выльысь. Да. Сылӧн, но ми жӧ тӧдмалім, Кӧдзыд Пӧльлӧн миян резиденцияыс тундраын. Да. Но сійӧ некодӧс сэтчӧ оз кор. Сы вӧсна мый сылы колӧ сэні шойччыны. Збыльысь, збыльысь. А гожӧмнас мый вӧчӧ Кӧдзыд Пӧльыс? Зэв интереснӧ. Гожӧмнас? Да. О. Узьӧ. Ме уна ветлала видзьяс кузя. Ме уна любита цвет видзны, збыльысь. Цвет ромашкаяссӧ, и ачым садитла, и Снегурочкакӧд тшӧтш. Кӧсъянныд юавны, мыйла ме ог сыв шонді вылас, а? Да, да, да. Сійӧ вот сэтшӧм способ. Кор ме ассьым паськӧм тайӧс куля, волшебство. И ме лоа кыдзи морт. Абу нин Дедушка Волшебнӧй Мороз. А гожӧмнас ме вежся мортӧн. И ме обычнӧй морт. Но ме сідзсӧ коля жӧ Дедушка Морозӧн. Просто сійӧс некод гожӧмнас оз тӧд. Дедушка Мороз отпускын. Аддзан, паныдаланныд кӧ тундраысь пасьтӧм мужичӧйӧс. Но ме абу пасьтӧм, збыльысь. Но ме рубахаын, менам дӧрӧм кузь. А, и вот мырпом. Вот, да, мырпом, да, тошкӧ менам неуна мӧдджык лоӧ, пемыдджык, да, пемыдджык тошкӧ лоӧ. Гача, и сапеген, керза сапеген лоӧ ветлыла, вот, и это лаптияснас ветлыла тоже кыйӧм. Менам кӧчильӧй да ошкӧй ставсӧ кужӧны кыйны. Сэтшӧм аутентичнӧй, да, Кӧдзыд Пӧль. Шуам, современнӧй мирын нин зэв уна выль технологияяс, да, а Кӧдзыд Пӧль лаптиӧн ветлӧдлӧ. Да, сійӧ мыйла вывті, кыдзи висьтавны тіян, натуральнӧй, и кокни сійӧн ветлавнысӧ. Кокъясыд оз мыдзны. Оз мыдзны, збыльысь. Ветлалӧй тоже. А выль технологияясысь он кольччы? Или кыдзкӧ бокӧджык? Маячоктӧ кӧсйӧ. Маячоктӧ. Меным интернет, висьталӧны, мӧдӧны мыйкӧ пуктыны сэтӧн. Да ме шуа, кыдзи менам интернет, менам отсасьысьяс выйымӧсь, кӧинъяс выйымӧсь, ошъяс выйымӧсь, кӧчьяс выйымӧсь. Кутшӧм меным интернет? Мый вылӧ меным сійӧ интернетыс? А Снегурочка лымныв висьталӧ: колӧ, дедушка. Колӧ пуктыны. Но ме неуна ещё, кыдзи висьталны, сопротивляйтчышта. Но кыдзи висьталас. Сэсся да. Сэсся сдайтчыны лоӧ. Ковмас сдайтчыны. Сэсся письмӧястӧ ӧтуввез пыр кутасны ыстыны. Да, да. Висьталам да кокниджык, но видзлам. Видзлам. А мый сэсся кӧинъясыс кутасны вӧчны, сэсся найӧ безработнӧйӧн лоӧны? Аддзасны. О, ме налы аддза удж, менам зэв ыджыд семья, ме налы ставныслы удж аддза. Кӧдзыд пӧль, Алёна, миян нӧшта, телевизор видзӧдысьяс, миян нӧшта эм ӧти видеопоздравление. Корам режиссёрӧс пуктыны и видзӧдлам, кодныс сэтӧн лоӧ. Ме чолӧмала тіянӧс локтан Выль воӧн. И кыдз шуӧны йӧз, дырджык овны и йӧзлы ковны. Дырджык овны и бурджыка овны. И вообще мед шудыс лоӧ помтӧм. И мед дзоньвидзалун лоӧ помтӧм. И мед шудлуныс лоӧ помтӧм. Став бурсӧ. Ура! Ура! Ыджыд аттьӧ. Да. Да, Александр Пивкинлы ыджыд аттьӧ. Миян Виктория Семяшкина гижӧма, сійӧ чолӧмалӧ бабсӧ да дедсӧ. Гижӧ: локтан Выль воӧн ассьым дед-бабнымӧс, Вера Павловнаӧс да Александр Михайловичӧс, сиам налы кузь нэм да крепыд дзоньвидзалун. Ме чайта, Вера Павловна да Александр Михайлович кыласны тайӧ чолӧмалӧмсӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, Виктория, мый гижинныд. Но. Мый вӧчны кутас Кӧдзыд пӧль январ медводдза лунӧ? Сійӧ медводдза луныс. Да. Ну, ставыс кутасны шойччыны буракӧ. Шойччыны. И ми шойччам жӧ. Узьны, ставыслы колӧ узьыштны. Ме сійӧ этша узя, ме нин пӧрысь нин да. Ме, ну, тырмӧ 4 час узьыштны. Ме вот 2 часӧдз пукалыштам, 2 часас вода и 6 часӧн нин сувта, да. Мый, ме ветла вӧр кузяс, видзӧда, кыдзи ставыс, ставсӧ, кыдзи празднуйтісны, став миян зэр порядок бӧрся следитанныд, да? Да, да, порядок. Ме колӧ на ещё следитны тунрас, конечно, меным. Вот, кодкӧд кӧ чолӧмася, менам важ сэн ёртъяс эмӧсь, кодкӧд ме тоже аддзысьла. Вӧрас ведь, уж миян ӧтик йывсьыс висьтала. Ой, не сійӧ. Вӧрморт. Вӧрморт эм, ми сыкӧд бур важ ёртъяс. Ми сыкӧд чолӧмасьлам, сёрнитлам. Вот и сідз менам 1 январыс кольӧ. Шуӧ, гуся мир йылысь ми талун тӧдмалім. Код йылысь гусяторъяс йылысь, да, код йылысь эг на кывлӧ некор. Ой, ме эг веськӧс, вӧрморт йывсьыс тоже эг мӧд висьтавны, ну ладно, висьтала нин. Ӧтик йывсьыс, код менам ёртӧй сэні. Ага. Со, юалӧмъяс миян локтӧны. Сергей Семяшкин: видза оланныд, мый вӧчӧ Дед Мороз гожӧмын? Та йылысь ми сёрнитім нин, да, мырпом вотӧ. Ага. И гожъялӧ. Ксения Таскаева юасьӧ: «Ми котыр чолӧмалӧ став республикаса олысьясӧс локтан Выль воӧн да Рӧштвоӧн». Аттьӧ. Аттьӧ, Ксения. А кадыс миян мунӧ, колӧ миянлы висьтавны, коді тайӧ толстовкасӧ миян выиграйтіс. Висьтав, Наташ. А тайӧ мортнас лоис миян Ирина Леонидовна Дульцева. Сійӧ медся тшӧкыда гижис миянлы пыр юалӧмъяс, кутшӧмкӧ сиӧмъяс, олӧ сійӧ Коми-Перым кытшын, Кудымкарын, да? Да. А велӧдчылӧма 1994–99-ӧд воясын миян канму университетын. Сыктывкарын. Сыктывкарын, да. И гижӧ кывбуръяс, небӧгъяс лэдзӧ. И Ирина Леонидовнасянь миян эм неыджыд чолӧмалӧм Выль воӧн. Ме режиссёрӧс кора пуктыны тайӧ видеороликсӧ и видзӧдламӧ, коді тайӧ мортыс. Дона коми войтыр, став коми-пермякъяссянь чолӧмала тіянӧс Выль воӧн. И кӧсъя тіянлы быдӧс бурсӧ, гажасӧ, долыдсӧ, сӧстӧмсӧ. И сиа тіянлы татшӧм кывбур коми-пермяцкӧй кыв вылын. Мед олан тіян кокнита муніс, мед буорчӧн бур ёрт вӧлі пыр. Мед сьӧлӧмын и ловын эз куслы лэдзӧм шондіӧн биа ӧгыр. Став бурсӧ. Да. Со тадзи ми тӧдмасям телевизор видзӧдысьяскӧд, и артмӧ, оз сӧмын миянӧс видзӧдны телевизор видзӧдысьяс, но и ми видзӧдам найӧс. Да, зэв ыджыд аттьӧ Ириналы, мый сійӧ пырӧдчӧ миян уджтасӧ, быд передача гижӧ. Дзик быд передача пӧшти юалӧмъяс миянлы ыстӧ. Талун эз гиж. Да, талун эз на гиж. И Выль воын миян, дерт жӧ, лоӧны выль петасъяс, и корам телевизор видзӧдысьясӧс пырӧдчыны, гижны, юасьны, и кутам бӧрйыны во помын бара медся бур. Телевизор видзӧдысьяс медся активнӧйӧсь. Да, миян эмӧсь на юалӧмъяс. Елена Хозяинова юасьӧ: торъялӧ волшебство да чудо. Кыдзи ті чайтанныд? Волшебство да чудо. Тайӧ философскӧй вопрос. Да, позяс дыр та йылысь сёрнитны. Та йылысь уна позьӧ сёрнитны, да, волшебствоыс. Сійӧ жӧ волшебствоыс, мый вӧчны вермас, гашкӧ, материальнӧй, да, волшебствоыс унджык. Ог висьтав, мый материальнӧй, ме збыльысь философскӧя уна сёрнитны. А чудоыс, сійӧ мыйкӧ пытшкӧсджыкыс, кыдзи лов. Чудоыс сійӧ ловсяньыд. Ловсяньыд. Чудоыс именно лов дорӧ матӧджык. А волшебствоыс именно матӧджык материальнӧй дорӧ. Волшебникъяслысь йӧзыс пырджык корӧны мыйкӧ материальнӧй. Да. Мен кажется, волшебство тайӧ сэтшӧмтор, мый ми вермам вӧчны асьным. Да. Да? Да. А чудо тайӧ мыйкӧ виччысьтӧма. Да. Виччысьтӧмтор, да. Збыльысь. Ага. Аттьӧ, донаяс, мый отсалӧ меным. Да, гашкӧ, ми ставным вермам лоны неуна волшебникъясӧн. Вермам, вермам. Сӧмын колӧ кӧсйыны. Да. Да. Торъя нин выльвося кадӧ. Да. Ирина Дульцева миянлы гижис, аттьӧ. Аттьӧ, Ирина, тіянлы. Да. И эм нӧшта юалӧм, Александр Пивкин юасьӧ: мый радейтӧ сёйны, юны? О. Кӧдзыд пӧль. Мый радейта сёйны? Ну, мороженӧйсӧ радейта сёйны. Уллёв, йӧв, ставсӧ тайӧс. Яй ме ог зэв сёй. Яй ме, ой, колькъяс только верма сёйны и всё. Яй ме ог сёй. Ме зэв шань меным став звер-пӧткаыс, ме яйсӧ этша сёя. Висьтала, только кольк сёя. Уллёв, йӧв, варенье радейта зэв. Вот, варенье менам, мыйкӧ лымнылӧ варенье вӧчас, быдсяма всякӧй мыйкӧсьыс. Вотысьыс. Вотысьыс, да. Вот, варенье и мый нӧшта. Мороженӧйсӧ сёй, висьтала. Кампеттӧ радейтан? Вот Выль во дырйи став челядьыслы козьналӧны кампет. А тэ кампетъястӧ радейтан? Выль воас сёя жӧ кампет. Сёя. Челядьыс козьналӧны тэныд, да? Уна только оз позь сёйны, мыйла вермас кыдзи петавны мыйкӧ вылад, ку вылад быдсяма торйыс. Прыщикъяс. Да, да, да. Быдсяма прыщикъяс, да? Да, збыльысь, збыльысь. Уна кампет оз позь сёйны. Колӧ этша неуна. Босьтін, чай юыштін, сакар эн пукты, а чай, кампет босьтін и чайсӧ юан кампетӧн. Вот, збыльысь зэв чӧскыд. А кор сакарсӧ пуктан да ещё кампет сёян, став мыйкӧ чӧскыдыс вошӧ. Вот, и менам совет ставыслы. Кампет сёянӧн чайсӧ сакартӧг юӧй. А артмӧ, Кӧдзыд пӧль тайӧ зожник. Эм, ну. Миян кадыс зэв нин этша коли, 2 минут. И тайӧ 2 минутнас колӧ удитны, дерт жӧ, телевизор видзӧдысьясӧс чолӧмавны матыстчан Выль воӧн. Ага. Тэныд сетам кыв, Кӧдзыд пӧль. Чолӧмав. Ага. Чолӧмала тіянӧс, дона видзӧдысьяс, дзоляяс и ыджыдъяс. Мед став локтан воас тіян артмис, мый ті кӧсъянныд. И мед тіян керкаӧ воас волшебство. Да мед лоас сідз. Но миян колӧ сӧмын да содтыны тайӧ кывъясас збыль вылас, медым вӧлі волшебство, и медым тайӧ волшебствосӧ ми асьным аслыным и матыссаяслы вӧчим тшӧтш. Да, и медым тіян олӧманыд ставыс вӧлі бур, и локтан воыс вӧлі шань, вайис тіянлы сӧмын дзоньвидзалун, бур кутшӧмкӧ сьӧлӧмкылӧмъяс, бур аддзысьлӧмъяс, выль аддзысьлӧмъяс. И локтан воыс кролик во. Шуӧны, лоӧ пӧ кокньыджык тавоысь. Сы вӧсна мый кроликыс сійӧ зэв спокойнӧй, миролюбивӧй животнӧй, пемӧс. И сиам тіянлы став бурсӧ Выль воӧн, матыстчысь Выль воӧн. И аддзысьлытӧдз. Став бурсӧ.